дөрес сөйләшмәсәм, ну гафу итегез. Йөрәктән килде татарча сөйләшергә. Мин 32 елдыр монда яшим, Татарстанда. Бер 10 елы килеп кайттым, эшләргә килеп тә кайттым. Шуннан соң семья белән килдем. Хатыным, өч малаем, хәзер Аллага шөкер, артып та китте, өч килен, беш внук, внучка. Саба районының Кызылмешә авылында торабыз. Мин баштан килгәч моны уйлап килдем монда. Ничек әйтелә, бер телле, бер динле халыклар, түрк телле халыклар. Шуны белеп килдем. Ну, татар халкының эчендә татар халкы аркасында күп халыклар белән дуслашып киттем. Бергә эшләдек, бергә ничек әйтәләр, ашадык. Минем 30 яшь бар иде монда килгәч, хәзер 63 миңа. Ну, бу 63 елын, бу 33 елында күп дуслар булдым инде. Бөтен халыкларда. Бу дусларым дөрес әйткәч, татар халкы аркасында булды. Рус та бар, яһүди даже бар, өзбекләр, татарлар, удмуртлар, марилләр, үзбекләр, таҗикләр, дуслар бар. Бу минем дуслар, татар дусларым, ничек әйтә, җан дусларыдыр. Минем малайларым да дуслар бик күптер. Аллага шөкер. Мине әти шикелле күрәләр. Мин оннары үз малайларым шикелле күрәм. Минем беренче малаем моннан өйләнде, татар кызына. Аллага шөкер. Минем кыз юк иде, ул миңа кыз булып калды. Беренчесенә дә кыз подарить итте, внучка подарить итте миңа. Бик әйбәт кодаларым бар. Бик әйбәт. Мин ничек әйтелә? Монда өзүне өз өем шикелле күрәм. Үз халкым шикелле күрәм монда. Бик матурдыр Татарстан, дөрес тә әйтәм. Мин искә төште. Безнең Баку бик матур шәһәрдер. Шәһәр эчендә бер иске шәһәр бар. Исме дә иске, иске шәһәр атала, исме ала. Оның нәрсә өчен әйтәм мин моны? Оның бер урамы бар, бик зур урамдыр. О урам буенча барсаң, туристлар өчен шунда Азәрбайҗан халкына нәрсәсе бар, шул урамда бар. Кайсы яга барсаң да. Бу сүзне шуның өчен әйтәм, безнең хөрмәтле президентыбыз Миннеханов берничә тапкыр Азәрбайҗанга барганы бар. Мин бик әйбәт хис О беренче башня әйтелгән бер башня бар, старый бер мең башнясыдыр. Бу иске шәһәрдәдер. О шуна барып, бер үзе, серьезно әйтәм, бер охранада күренми, бер кеше дә, бер үзе. Урам буенча шундый әйбәт, матур иттереп йөреп, әйберләре карап, шуны лаваш алып, сыр белән, май белән бутерброд ясап, дөрес тә әйтәм, вот может телевизорда күргәнегез бар. Шундый матур, шуның хәтле дуслык, шуның хәтле матурлык. Белмим, ничек әйтеп була моны. Вот бер монда Татарстанда без дуслар түгел, дәүләтләр дә дуслардыр. Бик якын дуслардыр. Именно иногда бу америкалылар, авропалылар әйтәләр, ничек әйтелә, толерантность, дуслык. Вот килеп монда күрсеннәр, толерантлык, дуслык ничек була. кич, исәнмесез, дуслар. Исән, исән, исәнмесез дип сүз башлыйм. Танышулар шулай башлана. Исәнмесез дип сүз башласам, бәхетем арта, күңелем шатлана. Добрый вечер, дорогие друзья, уважаемые гости. Я казашка, зовут меня Дина. Родилась и выросла я в Казахстане, по образованию педагог. Моей второй родиной стал Татарстан, а именно Сабинский район, село Шамардан. Там я и проживаю со своей семьей, воспитывая двух приемных детей. Я очень люблю петь. Я очень люблю петь. И вот уже 3 года являюсь участницей ансамбля фольклорного коллектива «Тулганай» при Шамарданском доме культуры. Сейчас я хочу вам спеть казахскую песню «Сары жайлау». Жазира, жасыл кілем өрнектеген туған жерге дариғай, сағындырған сар жайлауым. Кең өлкем, әлдилей аңсап келем, аңсап келем сағынып, шөлдеп келем сар жайлауым. Самал булап балдайдарым, салқын самал баурайларым, саялаған биік туған жер, сағындырған сар жайлауым. Самал булап балдайдарым, салқын.